mtukufu wahe Service FM. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani, naam. Ngala winu, inde tarehi Said Ali Kemal yazalwa. Hafariki, e tarehi ka hazalwa, harumwa e tarehi ya Muharram. Apvo ngomdjuwa ikona. Ne ntsi ya Komoro, ngasina usikitifu. Ngasina usikitifu haka riroshewa ni mndru mwendza mahaba. Riroshewa ni mndru yakana za hamba, wakana fikira, ikao ngaridjuwao uka izo ndrabo. Sha haina mndru ya shida ina yangu djoka, ya mndru ikao yeze mbio zahe yatrie islah. Haka utsaha, haka pvamwedja ne mawakala wahe ntsi inu, kadjaka paro kana dhwamana ya daula, yaonesa uka ye mndru wa shama fulani na wakana shama la siasa la. Yahonesa ka ye Mkomoro, yahonesa ka ye watwania. Ngamdjo mnikani mfano, Said Ali Kemal haka waziri, wakati yahantsiwa waziri wa mali handani, hafanya msafara hendo pvondze, zila mali ziko unikwa ni dhwamana wa sirikali uroho, zambwa u per diem. Basi pvo yafanya msafara hadja, habaleza baki hadja, hadja trésorier hadja zihentsi. Ola hamuzisa, emana hindri ni, hamba tsinikwa narumie, tsirumia ya narumia, yapvo yabaki inu yahe daula, haredjeze ule au trésor. Yo alama, handani, dja alama zindji ikao karina ushinda rizambe pvanu, karidjoka na wakati wa uzamba, sha ndo tso tekeleza usikitifu hatru, ndo onesa ka usiku wa leo ngasi harumwa usikitifu, entsi nge harumwa usikitifu, ngarihombao Mwenyezi Mungu adjaanlie, entsi inu izaye, izaye ilele wandru ikao ngwadjo ukana uwatwania wa Said Ali Kemal. Mwenyezi Mungu adjaanlie ka opvahanu yawaswili, hawaswili harumwa ze mbepvo. Mwenyezi Mungu adjaanlie sontsi pia rimdiriki opvahanu djomo ikarimwendelea mahule iyo, ke pvadzima nasi naye harumwa Jannatul Firdaus. Mwenyezi Mungu nadjaanlie, eka kana makosa yaremehe ndjema, eka kana ndjema zizidi. Mwenyezi Mungu adjaanlie eka miongoni mwa wandru ikao ngardjo pvira harumwa swirati mustaqima ha amani, waswili ha mbepvo, harumwa mbepvo. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rimwambiani ndru ya ukana ngasi harumwa édition spéciale masihu ya leo, ha ukana yentsi yahatru ilatsishiwa ni mdzima miongoni mwa wana wahe ntsi, yentsi yahatru ilatsishiwa ni mdzima miongoni mwa wazee wahe yontsi, yentsi yahatru ilatsishiwa ni mdzima miongoni mwa masampanga wa kisiasa wahe yontsi, yentsi yahatru ilatsishiwa ni mdzima miongoni mwa wandru ikao wona hamu na huba ne yentsi yahao, na Prince Said Ali Kemaleddin bin Said Ibrahim, ikao nyontsi pia ngamdjuwao Prince Dani Kemal, ikao hazalihaniha omwaha 1938, harimwa yentsi yahatru, bila shaka, hahundruze e diplôme yahe harimwa Institut Hautes Études ya Outre-mer, ikao hamwade ikibali ya le dzina la IHEMD. Wadjau harumishiha omwaha 1960, hakaya ndo journaliste harimwa he Institut Sciences Po. Wadjau hafanya journalisme ha Institut de Sciences Po, harimwa wadjau hata omwaha 1977. Bila shaka, Prince Dali Kamaluddin bin Said Ibrahim, ikao ngamdjuwao ya ukana nge parmi ne ma ambassadeur wa handa, ma fondateur wahe Association des stagiaires, ikao ndo wahe wanazuoni wa Komori, yakahambwa ukana ACEC, haicréé omwaha 1966 harimwa yentsi ya Farantsa. Bila shaka, harimwa omwaha 1969, hakana direction yahe ye radio yakahambwa wakati iyo IORTF, Office de Radio Télévision de France. Bila shaka, haendelea ne ze janibu zahe hata omwaha 1978, hakaya ndo balozi wa mwando. Hakaya ndo balozi wa mwando wahe ntsi yahatru hunu Ulaya Farantsani, hadémissionné omwaha 1980, ili uhifadhwi ya udjia harimwa ye opposition, hapvo yakauamini ya ukana wakati ila ye ezi ya mrehemilwa Ahmed Abdallah Abderemane, kedjakana emekingiyo yahe yontsi. Prince Dali Kemal bin Said Ibrahim, ikao ngamumdjuwao, hakaya harimwa zehele za uraisi za omwaha 1990, ikao hawaswili wa pvili harimwa ye zehele izo. Bila shaka, Said Ali Kemal habaki, handjia harimwa e sirikali wakati iyo, haroha harimwa e sirikali omwaha 1995, ha assume ye intérim comme président ndaye na Mohamed Taki Abdoulkarim, baanda ndo mlalusiwa wa Said Mohamed Djohar, na wakati yahe ezi ya Said Mohamed Djohar haka waziri wahe économie ne finance nana ze habari za mbarikisho ankiba, uliho na mfarikiano ikao baina yahahe na rais Said Mohamed Djohar, hapvo yokana eze fikra yakanizo ha faida yahe maranya e sirikali kwadjaka udunga, Said Ali Kemal hatsauwa apvo nge yadjilaluse harimwa yeze dhwamana ikao ndo zakanizo ha mara ya handa harimwa entsi yahatru, wakaya dhwamana yakana dhwamana za daula, yadjilalusa harimwa eze dhwamana zahe, hapvo yaukana eze faida zahe maranya kabla zahe sirikali kazidjaka hosoni. Bila shaka haendelea omwaha 1996, hadja quatrième place harimwa eze voti ikao ndo zakahendeha wakati iyo, ikao mdjuwa yaukana ende yadja wane harimwa eze voti izo. Omwaha 2002, haqualifielwa pour olewa harimwa second tour, ili yende yashindane ndaye na rais Colonel Azali Assoumani nana almarhum Colonel Mahmoud Mradabi, wa boycotter eze voti kwadjadjitekeleza harimwa eze voti, hapvo wakauamini yaukana eze voti zikana mbalbala. Omwaha 2004, hakaya harimwa ze élections présidentielles ikao haforme ye ticket avec Ibrahim Halidi, ikao haka makamu rais wa almarhum Ibrahim Halidi. Omwaha 2008, harenge e tête yahe convergence. Harenge ya tête ya Convergence Nationale, nde mhuu wahe coalition yahe zo janibu za ki politique zaka opposé yezi ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hata yawaswili harimwa eze voti zaha omwaha 2010, mwaha 2019, haka wadjau harimwa eze voti izo. Said Ali Kemal, Mnyezi Mungu hatamani yamrenge harimwa usiku wa leo inu tarehi mwezi wa septembre, yakauwafiki ye 2 yaho mwezi unu mwaha 2020, ndo wakati ikao Mnyezi Mungu hatamani yapare Prince Dali Kemal harimwa e Jannatul Firdausi nuzula. Eza ribakia apvo nge ndo uka holiho, we mndru ikao harumishiha yontsi, we mndru ikao haka mwana wahe yontsi, we mndru ikao hajitolea, haka hajitolea ha faida yahe yontsi, inde mana ikao ritsaha apvo nge usiku wa leo inu Facebook FM, ritsaha apvo nge ridjuzise e Said Ali Kemal we mndru hindrini, entsi yahatru ilatsishwa ni mndru hindrini, enyi wa Komori mwadjuwa Said Ali Kemal mumdjuwa namnadje. Nde mana ikao wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, e Facebook FM holiho, ritsahe masihu ya leo inu, ridjulize rimrande. Rimrendre Said Ali Kemal hommage, djumwa izo ikao, enamna ikao ndo yasimbushiya iyo ntsi, yende mwinyi udjana le kalima la حب الوطن من الإيمان. حب الوطن من الإيمان, hamba ukana ngebidiyo mndru yandze le twaifa ha amani, kabla ya hwandza faida za kinafsiya. Osiku wa leo inu hama namna ikao mzishiya, halala harimwa omdji wa Ikoni, opvo kapvapviri djehwe, mahalani ikao ndo yamzaya Prince Said Ibrahim nana mdzadze wahe Bwa Rasidi, walala harimwa ele jumba la kifaume lahe Ngazidja, mahsusu harimwa omdji wa Ikoni, wo kapvapviri djehwe, hadhwiri mwa tengwe djindji, hadhwiri mwa tengwe djindji, Wakomori wontsi pia, holiho watanabahi ya ukana yentsi ivundzishiwa, na eswala ya maiti itrendewa ne mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, nano wahuu wahe ze politiki zontsi pia, Owakomori wontsi pia, e daula wontsi pia, nana Owakomori wontsi pia, warenge funvu harimwa emadziho ya Prince Said Ali Kemal, hapvo amini ya ukana yentsi yahatru ilatsishiwa ni mdzima mengoni mwe masampanga wahe ntsi yahatru. Yentsi yahatru ilatsishiwa ni mdzima mengoni mwa waongozi wakana imani, wakana imani na subira yahe ntsi yahatru. Ye Facebook FM, ritamani apvo nge ridjuzise, rike pvwadzima nanyi Wakomori, e Said Ali Kemal we mndru ndrini, haongoza ka mhuu wahe parti Shuma, bila shaka ngamdjuwao ya ukana randzi ndo mwaha 1990 yadja pvo ntsi dju, ha incarné oudzima wahe parti Shuma, hata wakati ikao ndo Mnyezi Mungu yakao mhuluku. Bila shaka, hahantsi wandru wendji, hahantsi hapanga wana wendji wa kisiasa, eze fikira zahe nyontsi pia mkauzidunga. Ye bahati mbi si Wakomori rahundra, ndapvo ya ukana yentsi yahatru rihundru bahati mbi ha ukana si karivoti mndru ha fikira ndjema, si karivoti mndru ha faida za kintsi, si karivoti mndru ha faida za kimaraiya, sha rihundru bahati mbi ya ukana si uvoti mndru bawe mi humdjuwa, si uvoti mndru bawe nduzangu, si uvoti mndru bawe mi umwandza. She eka mndru uvotewa ha fikira ndjema, eka mndru uvotewa ha zitrendwa za ki honnête, eka mndru uvotewa ha namna ya mdjitoleo uliho ndo Wakomori, ndeze faida zahe maraiya, ika ulazimu ike ze fikira za Said Ali Kemal zika hwendelea hawike hatrendea yentsi yahatru, holiho riziono nkado ndraru. Hashililia ze dhwamana za uwaziri, hashililia ze dhwamana za uwaziri, hashililia ze dhwamana za ubalozi, ha faida ndzima yahe emaraiya. Inde mana ikao ritamani apvo nge rike pvwadzima ndasi nanyi, ili rifanye matalazuzu mbapvi, rifanye matalazuzu mbapvi, na uomba Mnyezi Mungu, ike masampanga wa siasa, wale wenu, washinde warenge yapvo Prince Said Ali Kemal yakaza, ha faida yahe maraiya. Apvo nge Wakomori, hama namna ikao ngamzidjuwao, ritamani usiku wa leo inu rihadisi ndasi nanyi, ili rifikiri mbapvi, e Said Ali Kemal we mndru hindrini, yentsi yahatru rilatsishwa na mndru hindrini, esha ka ulazimu mfano djumwa owaongozi wa siasa walio apvasa inu usoni mwe namna Said Ali Kemal yakadjitolea harimwa entsi yahe namna hindrini. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, risaribuwa ompango wa ze telefoni zahatru, inu édition spéciale ya humrendre hommage Prince Said Ali Kemal, apvo nge nyi Wakomori, mwisanganye ruhusa ya udjiamua djumwa ompango wahatru unu, owandzo wapvehe mhono wa tanga, usoni mwe daula kamili, usoni mwa Wakomori, hapvo ya ukana rilatsishiwa. Owandzo watowe oshuhuda heze ndjema za Said Ali Kemal, hauka rambilwa ukana, اذكروا محاسن موتاكم, ramba ridwamba ze ndjema zaho wafu wahatru, inde mana ikao, izo yatuma, izo yafanyilia yentsi, izo yaendela mbio usoni mwa yentsi, ika ulazimu ike si Wakomori, leo inu rihime, rizitowe ushuhuda hunu duniani, ridje rizibaliye usoni mwa Mnyezi Mungu, rende rake mazahidi ya ukana handza le twaifa la Komori, handza ze faida zaho Wakomori, kabla ya za faida za kinafsia. حب الوطن من الإيمان, Said Ali Kemal, hapvadingo ye dunia usiku wa leo inu, nge mengoni mwe mashapa siasa ikao wadungana no mwaha 2020, ili uredjei ho makazini. Eba pvanu Mnyezi Mungu hatamani yarenge waongozi wa kisiasa ili watsione izo ikao ndezidjiri harumwa entsi emakati yanu. Almuhimu raha karitsi yapvo, epvashari hantsi pvanu ndo ukarambia ukana, إنا لله وإنا إليه راجعون. Haina mndru, nyi wandru ikao ngamridungao, ngarudjuwa ya ukana, ngaridjo ufanya mpango makhsusu, ripare wandru wa Prince Said Ali Kemal, ripare wandru wadjuwao omdungano wa Said Ali Kemal, ripare owandru ikao ndo waka wa incarner eze falsafa za kisiasa ndawo na Said Ali Kemal, ili wadje warambiye Said Ali Kemal we mndru hindrini. Inde mana ikao, ngariparao wa Komori, ngariparao wa Komori, haina mdzima ndanyi, ngudjo djuwa yarengo mrongoo, e makati ndanu ayo, 06 15 94 41 37. Ili yadjiamue, djumwa izo ikao ndo yafikiriyo, djumwa izo ikao ndo yaenshi, djumwa izo ikao ndo yadjuwao, hosoni mwa Said Ali Kemal, ikao, osiku wa leo inu, osiku wa leo inu, hapvadingwe dunia, yentsi yahatru ivundzishiwa. Said Ali Kemal hazalwa ni Prince Said Ali Kemal bin Said, mwana wa Prince Said Ibrahim bin Sultan, ikao wende mdjuhu wahe mfaume wa mwiso, wende ntibe, ikao nde mfaume wa mwiso yakaya harumwa entsi yahatru, Sultan wa Said Ali mfaume, ikao hazalwa ni wadjao ni Bwarasidi, ikao mdzadze wahe Bwarasidi nde mwana wahe mfaume yakaya harumwa ele isiwa la Ndzuwani, yapvo haka wa incarné o ufaume wa mwiso wahe entsi yahatru, ikao ngaridjuwao yaukana kabla yaho ufaume, sha haka udjilindzanisa, haka udjilindzanisa sawa no wa Komori. Haina mndru yaka udjuwa Said Ali Kemal, haka humhundra, haka humhundra hoshindoni, ndaye ne maraiya, haka utriya yemna wanakapa wahe, handjiyo shindoni hadjihuliye mba muhogo, kadjaka udjinuka, kadjaka udjiona sawa no waongozi wa kisiasa, ikao wodjo uruma, wodjo urenga magari ya sirikali, warumu wandru ili watsende watsanganyiha ne maraiya, hafasiri yaukana watsidjo ambilwa ezendao nayi, ezendao nayi. Lakini Prince Said Ali Kemal, sontsi pia, wontsi wa Komori, waka utowa ushuhuda yaukana haka udjibaliya waye binafsi, haka hwenda oshindoni, ili yende yaonese emaraiya yaukana ngondziani ndaye nao, ili yende yaonese maraiya yaukana nge harumwa ze taabu ye nao, ili yende yathubitishe ye maraiya yaukana izo emaraiya waenshiyo, ndizo ikao ndo yazienshiyo. Yapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM, 06 15 94 41 37. Édition spéciale, e Said Ali Kemal, we mrendeni. Yapvo hata djo linda eze téléphone. Hata djo linda ze téléphone, ngaridjo renga wakati rishiliye almarhum, rindji redjee mbapvi harumwa e tarehi ya almarhum Prince Said Ali Kemal, o wakati ikao hakaya harumwa ze mbwana za kisiasa, o wakati ikao haka uhabili ye siasa, yakati ikao haka ufanya, haka upara wa Komori wandjiye harimwa ye siasa. Yapvo nyi wa Komori ikao ndo mlo na azma ya udjiamua harimwa omfariki wa Prince Said Ali Kemal. Haina mndru ngena ehamu, haina mndru ngena enafasi ya udjitamka harimwa édition spéciale yahatru inu, ili rimnike ye hommage ya lazimu, hafasiri yaukana yentsi yahatru haina udjo renda ndjema, nge bidiyo yazidjuwe. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oui, alaikum salam, mwanama Badru, mi ndi mwananyaho Kadhafi Lyon. Na mwananyasi Kadhafi, assalamu alaikum. Alaikum salam, ntsoka ngami pare ndjilio Tangani, ndjilio Tangani, mana mandizo amba yapvo. Raisi wahatru oyi, oyaka shemfu hangu, mana wakati eze kampanyi za wakati akaenda raisi. Naam. Zila kaenda daina Lionel. Tsika mshangiriya hakuu, hakuu, ndo, ndo, ndo. Naam. Apvo ladhima ndjidjilio Tangani, wami, wami. Ono, mana rika mshangiriye, mana pvanu, pvana mitsopara sha mi mwahatru mnde. Tsika msute na wanama walo iyo, dje namna kana kuna ishale Tanga tsitabiha tsilile hata tsiwapara wanama wao. Tsiwambia fani hata waishile bede mzi watru rakana erenda mbio sinaye. Yapvo tsikandza nidjiliwa wanama Tangani kana lola hatru sontsi. Halafu ngiyo nisambaze swifa zahe. Na mwananyasi Kadhafi, huyenshi Prince Said Ali Kemal harumwa muda mwindji, humshangiriya harumwa ze voti, ikao ndo zaka hwenda za 2002, ka huzamba ndro, humshangiriya. Ye Said Ali Kemal, omwenshi wa ndo naye, humwenshi mandamu hindri? Apvo ndina kandzo nonese, munandze wabaki kama kwa ufa wafe ama raisi wahatru Said Ali Kemal, parce que wakati ramwenshi, naam, rimwenshi ndo ndo ndo, mana rikahenda mwaze zehede, rende mngwadjaliya zila zipviri, nasi rende riona nasi naye, pvanga ridjo kufanya, naam, eri ze voti rizite mtsanga, hamba mtsimenye ndrongo wo, Rambuliye ze voti zende, basi karitsuhenda, yapvo mtsimenye ndrongo, ramkene imani, naam, be ntsi inu ridjo handza ipve ngayo inu hatru sontsi, yapvo mtsimenye. Ani si nde ramtrine fikira, ane hariziya. Yapvo tsano nise mfano tsena sisi karende wakati uri kama jeni hakuu. Naam. Na ya alhamdulillah, yo uri karibiso ndani hahe, si ukantsi, eka hafanyilwa madjambo, eka hafanyilwa irini, si ukantsi sinaye, ndami no wanama wao mdjini Mde, si ukantsi pvwadzima, naam, riliemba hindru yafanyiliwa, naam, kadjaka uriona kasi watoto watiti au ndini, sha ka urirenga, rikantsi sinaye, rambia ze ndrongo piya, namna bidi rifanye, namna yentsi yabidi ikaye. Yapvo pvimba pviyo, itso, naam, yo bidi nipare, ntsonesa mbapvi mfano iyo, apvo ngapvo wahu wangu na wasa wa entsi zindji, sha pvo tsidjo heni, eka ndja parana nisa mbapvi, embapvi mze wahatru, rakasi naye. Mwananyasi Kadhafi, mwananyasi Kadhafi udjitamka pvo ndro, Said Ali Kemal kadjakana be alitsoka yontsi, hauka hakao amini, haukana haka mlezi waho wandru piya. Said Ali Kemal kadjakana mndru ikao haka fikira, haka kinyume ya kisasa daye naye, sha haka upara hulawana no wa mwenyeshi, haka utsanganya wandru piya. Baishe ndo haka kinyume naye, haka udjuwa unika wandru fikira. Sha ngapvo ndrongo maalumu ikao Said Ali Kemal hazifanya. Hadémissionné nkado mbili harumwa place za uwaziri, basi ndrongo kazidjaka hwenda ha faida yahe maranya. Ewo mfano hindri nurengao, ema politiciens walio apvasa inu ngwao namna hindrini, esha mérité Said Ali Kemal harumwa geste hama ndiyo hindri. Oui, nde maana ukana apvo tsoangalia. Naam. Maana nde heli iyo, yeye hadémissionné hasibabu, ezindru ngizo hale maranya wataabihao. Naam. Hazonesa tsena, amba mimi tsi waziri wa président, mimi waziri wahe maranya. Naam. Yapvo tsuna udjuwa nike ya mwa mastere ine maranya wetaabiha. Naam. Nyamtso ambia ama wananyasi, Prince yapvo wakati ya tsukanezi, yani wakati ya siha. Naam. Udjo umona upasha taxi we naye, mkausamizana harumwa taxi we naye, naam, yo upasha si Moroni, yo upasha si Ikoni, mkausamizana nyi naye, naam, kadjaka udjiona kana tsengela hunu. Ya halafu yapvo tsidjo handza wabaki ke warenge msomo, basi uwo nde mndru, yapvira harumwa ezi, ya hafa leo, haina mndru kutsomshukuria. Nuwo. Said Ali Kemal udjo mparisa Moroni ngondo he mindru, yo udjo ula pvala haye ngusoma hakamba ngurine bize he mindru, naam, yo udjo hadisi no wandru. Ono hata déjà wandru kwadjaka mpara Prince, wandru tsodo mpara shuma. Na wandru ngodjo unda watoto watsodo mpara shuma, shuma, shuma. Naam. Ono, na haka ustehi, haka urenda djiza koshina na ro watoto wanu maduhazi. Yapvo ntsu kama nonese mashashini mahandoni yo, ukemba pvina mwenshi, naam, sha ri enshi kana woyi mwanadamu, yabidi ke anda haenshi beno wanadamu, ndrongoo, sha ndizo hamba kana mndru mwema uko djulu, rawe djalawa, apva handa kwa ndrodjo beshelea. Mwananyasi Kadhafi, ezo ndrongo ikao Said Ali Kemal hazamba piya zirendeha, hauka zila akauziwania, zitsidjiri, zirendeha. Said Ali Kemal haka mengoni mwa wandru ikao wakauwana e tournante inu itsidje, haukana hakauamini, hakauona e hatwari iliyo harumwa e tournante. Hashindwa ne maranya, hende harumwa ze voti zahe référendum, ngwadjala hakawa eshe. Yende candidat hakawa eshe, hakau opposer e référendum. E référendum ivotiwa non. Sha irudi dje ifanyiwa, hashindwa. Hakubali, Said Ali Kemal wadjau, haonesa mifano mindji ya ukana, weyi mwana kifaume. Hena mndru djo tarehi, weyi mwana kifaume hapa, hauka prince, hazalwa ni prince Said Ibrahim, Said Ibrahim hazalwa ni prince Said Ali Mfaume. Mfaume wa ili hazalwa ni Bwarasidi, Mfaume Ndzuwani. Sha hunu Said Ali Kemal kadja paro djibali ya kifaume, hakaudjirenda mndru mtiti, hakaudjilindzanyisa sawa no wandru, na baishe mndru adandza mnike utukufu, sha ye udjisisa. Inu tsi nde ila alama ya Mwenyezi Mungu yarambia ukana, wandru watukufu, wao kwadopva utukufu. Apvasa ngaronao mndru utsoka directeur, hadjidjusa hadjinuku hata ahe apvo dju. Eba wewe namna waenshi Said Ali Kamali harumwa swala hama nini? Mana mwambi mwana ma journaliste ukana, Said Ali Kamali, weyi ani woyi mfaume. Parce que udjua hadjiumbu na ufaume. Sha iyo haka hadiwaza. Hadiwaza kadjaka ukonte kana ye mfaume. Ngono, na mandi zozo nesa leo, ngamtsonomewa directeur, u directeur. Tsidjiono mfaume, hata ikatsiro harumwa ezi au ntsusubuti na pashi taxi da mino wanu. Na apvo izo pia yeye, kadjaka uzikonte. So hambiyo mfano uwo kana si hendo hahe si ukantsi kwa tsimba. Eka ngena chai si unwa, eka ngena mbaingu si ukasina. Na wakati iyo ngasi wanazidjana, wanazidjana mbo, mbo, mbo. Ono, eka ile wana sina ye, eka rende ngarandzo rimwone, kadjaka udjusa mbwa sha ndo amba rambulwa na hangu wandjiye, ba mwandzo na isimi nao. Eka mwone haini mbapvanu rakandza rende, Sina ye, rika umuona, kaurende embapvi yo ngashukuriyao, apvo lazima ripare rambe embapvi ra sisi raenshi. Apvo ndapvo raka wana vijana, sha wapvo mazuki watru, na wazee watru wa mwenyeshi. Ono, izo pia, akaudjifanyisa sawa no wandru. Marahaba mendji. Sha wapvo nda wanadamu wadjo weshelea, ka kweli, rita wani, rita, na umri rita wa ndo ndo ndo. Marahaba mendji mwananyasi. Rionesekana mswiba wo watru sontsi. Marahaba mendji mwananyasi Kadhafi. Marahaba mendji. Ushiriki, yo ndenza kusontsi. Marahaba mendji mwananyasi. Amina, insha. Narombe Mungu, wabaki, wafe hama ndaye, sha wasife mbule, ba wono wafa wasa, ngapvo watsu upara, mwaze Facebook, wedja uzadeni kari chiwa we. Marahaba mendji mwananyasi Kadhafi, ngarengao. Haina mndru kutsoni, watsozi. Marahaba mendji mwananyasi Kadhafi, wapara onesa ye fikira yaho, 06 15 94 41 37. Iyo nde numéro yahe Facebook FM ikao ndo rumiao usiku wa leo inu, édition spéciale. Rinika ya anwani ndo mfariki wa Prince Said Ali Kemal. E Said Ali Kemal we mndru hindri ni, yentsi yahatru rilatsishiwa ni mndru hindri. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Oui, allô ? Naam, salamu alaikum. Alaikum salam. Naam, habari za masihu. Ewa, salam. Naam, ngaradhiso ndasi na ndo vikwezi. Ngamradhiso ndanyi na Ben Ali. Naam, mwananyasi Ben Ali, Prince Said Ali Kemal, hapvadinge dunia usiku wa leo inu. Yentsi yahatru rilatsishiwa na mndru hindri ni, e Said Ali Kemal haka mndru hindri. Mariba msishiya ngapvo garizi, djindji swafi na msishiya. Yapvo ngodjo pvunguza, ngodjo roha harimwa internet, hauka bese yapvo ngoishiliyo internet. Prince Said Ali Kemal hafariki usiku wa leo inu, mhuu wahe parti Shuma, ikao haka mengoni mwe masampanga wahe ntsi yahatru. E Said Ali Kemal we mndru hindri ni, yentsi yahatru rilatsishiwa ni mndru hindri. Ewa, marahaba mendji no pvanda hema kauli yao. Naam. Sha ngaruonao kaya entsi yahatru, yo na harumwa msadjadja hali. Nao msadjadja uwo, yapvo si ma jeunesse, madjaleo, yapvo ngaruonao kaya, est-ce que karinaso kahama ndo wadjumba hatru no wazee wahatru? Hasibabu kapvatsi mpango harumwa yentsi yahatru. Allô? Naam, ngarimwishiliyo. Halafu izo nandzo rambe. Hasibabu hindri pvala mwana kangwambilwa ukaya ihantsi na mbaba, yapvo yalabe mazoea yakayo tsoha nayo. Naam. Ha tafsiri. Halafu. Ha tafsiri. Ngadjuha ridjiparisa wazee watru no wababa yahatru wadjuha harumwa sirikali ngwaona mzangaifu mwindji na msadjadja mwindji. Ha tafsiri. Halafu ngaruonao ka, inga djoko shanjidje, upande wa hema hadisi no nyeshi hatru. Yapvo bese kutsudunga izo shari hantsi pvanu. E madari hantsi pvanu leo ndo mfariki wa Prince Said Ali Kemal. Djumwa ela maendeleo ya kisiasa yahe neze juhudi arumia yentsi ne namna arumishiha yentsi. Ngarandzo rende hommage. E Said Ali Kemal we mndru hindri ni, haka mndru hindri ni, osoni mwe maraiya, entsi yahatru rilatsishiwa na mndru hindri. Ah, marahaba mendji, marahaba mendji, hasibabu de le garizi ya wali kadjindji. Naam. Hafsana ndizo ngwandzao, hasibabu mzee wahatru, Said Kamal. Naam. Après mwanadamu kaya, hakana ubinadamu mwema, hasibabu kadjaka hama ndo madjaleo wanu. Naam. Sha alhamdulillah rabbil alamina, ho yenshi hatru, rimdjuho kaya hakwandze amani. Naam. Voilà. Upande wa mwenyeshi, Said Ali Kemal, o mfano ikao ndo wakaulazimu we utowe baina ya Said Ali Kemal no wandru wa siasa hindri. E tafauti yakana Said Ali Kemal no wandru wa siasa hindri? E différence yakana Said Ali Kemal, yeye, alhamdulillah rabbil alamina, haka muaminifu, harumwa ye sirikali ya Komori. Naam. Kadjaka hama nde madjaleo wane dana Nzali no wahahe. Naam. Sha alhamdulillah rabbil alamina, heni pvanu wa kwandza wapvire mnanganifu, hako wa stop. Naam. Ngarelewao kaya, yeye, hako démissionner sirikali zindji hasibabu nyanganifu wa kwandza ufanyishihe. Naam. Apvo ngarishukuriya Mngu yamrehemu pvanu aliyo, ne jitihadi ya wahi ya ridali liyayo, sha ndapvo yatsukana mba mndru tsena mdunga dioni. Marahaba, voilà. Marahaba mendji mze watru pvo wapara waonesa ze fikira zaho djumwa o mfariki wa Prince Said Ali Kemal. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rimwambiani ukana 06 15 94, 06 15 94 41 37. Iyo nde nambari yahatru spécial, édition spéciale djumwa o mfariki dunia wa Said Ali Kemal, mhuu wahe parti shuma, ikao hazalihaniha mwaha 1938, hafariki dunia mwaha 2020. Said Ali Kemal ikao harumishiha harumwa yentsi yahatru harumwa namna zindji, balozi wa handani wahe ntsi yahatru harumwa entsi ya Farantsa, 78, hawadjau hatrende haka harumwa entsi yahatru hende harumwa zehele za uraisi za 1990. Harumishiha waziri wa ekonomi, harumishiha waziri wa ekonomi, hakaya makamu raisi, yaani harenge intérim yahe ntsi yahatru wakati yahe kudeta yafanyiliwa almarhum Djohar, daye na raisi Mohamed Taki, waka wasume intérim harumwa yentsi yahatru. Said Ali Kemal randzi pvala hata na pvasa inu, eka rantsi udji opposé, hakaya wakala wa harumwa le jumba laho wanabonge, ikao haka hatrendeya uraisi waho wanabonge, ili uhendeleya ya uvoti, yeze voti, wa uvoti ye mhuu waho wanabonge. Said Ali Kemal kapvatsi mndru atsuka humdjuwa eze anzima zahe, neze fikira zahe, nande mwinyi udjana ye fikira yokana حب الوطن من الإيمان, eka mndru aishiya le kalima la حب الوطن من الإيمان, yapvo mndru akawona Said Ali Kemal. Ngaronao yaukana ndrongo zindji ikao Said Ali Kemal haka uzifanya, ndrongo zindji ikao Said Ali Kemal haka hadjirende mtsahalivu hosoni mwa Komoro na pvotsuka, kadjakana namna yaukana yadjiwone sawa no wandru, sha haka uamini yaukana. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Yapvo mfanya. Naam, salam, habari za masihu? Amani, alhamdulillah. Ngarihadisoni na sina ndo wikozi. Mhadisini na Elia Shurti Bakar. Elia Shurti Bakar, حب الوطن من الإيمان. Prince Said Ali Kemal, omwenje uzimiha etarehi inu, e Said Ali Kemal haka mndru hindrini, entsi yahatru rilatishiwa na mndru hindri. Ewa, bo, marahaba mendji, zi amrengo shwabaha shinu hahu mboshani marahaba, neza zimzifanyao. Marahaba. Hahuenda harumwa le suala wanu zisailo. O, Said Ali Kemal hakaya mwanadamu wa amani. Yakahwandza entsi yahatru. Yakaufanya haina za ufanya no yentsi ike harumwa ndzia ndjema. Hauka riwono makati mendji, ani ye uka opposant ni ha faida zaho wanantsi. Sha tsi ha faida za shihahe, hau ha faida za wandru wandrwadjine. Naam. Haizo pia ningamtsaho nionese ani yaukaya almarhumu, woyi mwanadamu ani yaukaya wanu walio warenge exemple yahahe. Nasi ridjao, rishinde rirenge exemple yahahe. Naam. Hahushinda ritowe entsi yahatru harumwa ye, ho mahala nilio, rindje weuni. Apvo, hahupveha omhono wa tanga uhangu tsena usoni mwa ila famiyi yahahe. Naam. Apvo ngamdjo kaza apvo kwezi. Humuyenshi, huzamba ndro yapvo yaukana Said Ali Kemal harumishiha. Sha ridjo handza ridjuwe mbapvi, izo udjuwao, izo wazienshi usoni mwa Said Ali Kemal kabla ya zila ikao ndo yazifanya harumwa yezi. E Said Ali Kemal humuyenshi namnadje, e namna umdjuwao, humdjuwa kimndru hindri? Oh, samahani, j'ai pas bien entendu la question. Rikandza ridjuwe. Gari zimbapvi, si vous voulez bien répéter, s'il vous plaît. Rikandza ridjuwe, haukana huzamba ndro yapvo, yaukana Said Ali Kemal haka mndru mwelevu, mndru wa kwa utsaha amani. Sha ridjo handza ridjuwe izo ikao ndo wazienshi usoni mwa Said Ali Kemal, izo udjuwao wandru wadjina watsuka uzidjuwa, kabla ya zila harumishiha harumwa yezi. E Said Ali Kemal humdjuwa namnadje, omsomo wa urenga usoni mwa windri? Ewa, ba marahaba mendji kwezi. Ani omsomo na, ani ndjuwa mba ukaya tsishindi tsiurenge na zuki watru, mbaba hatru, mdjomba hatru wahe entsi ya Komori, ulio Said Ali Kamali. Ani daila, daula mtsaishiyo wandru pia. Naam. Enema. Halo, ngunishio. Ngamwishilo kwezi, endelea. Voilà, ani daula mtsaishiyo wandru pia enema, ani wandru wake harumwa pied d'égalité. Naam. Ono, parce que Said Ali Kemal, woyi mndru ikayao, hapvo harumwa famille nkuu. Ha? Naam. Hangu ha, ani ye prince. Naam. Ani na ila titre yahe kadjaka huirumia hosoni mwahe. Ani sha ka udjihantsi harumwa daraja yaho wandru pia, kadjaka ona kawe mtiti hawo ye mhuu. Ani sha yena mndru haka humnika la mastehi yahahe. Voilà, halafu, ngamtsudjo do tsena neziredjeza. Naam. ya ukaya si ridjao rishinde rirenge exemple yahahe, eka Mngu apvendze. Mana ridjo shinda rende mbapvi hanu, sha ritsitso hudja ridjiwa mida ne ze famiyi zahatru, ridjiwa za wala wasaya. Marahaba mendji mwananyasi pvo waripara ili udjiamu edjumwa izo ikao ndo waenshi. Mnyezi Mungu harambia ukana, udhukuru hasana mautakum, ridovumbuwa eze ndjema zahatru. Ngasi harumwa édition spéciale na ndo mfariki dunia wa Prince Said Ali Kemal osiku wa leo inu, owakomori walatsishiwa ni mdzima mengoni mwa wana wahe yontsi, owakomori walatsishiwa ni mdzima mengoni mwa wandru ikao wakana hamu ne ntsi yahao, owakomori walatsishiwa ni mdzima mengoni mwa masampanga wa siasa ikao waka watrendeza ze faida zahe madhwama, zahe maranya kabla ya ze faida za kinafsia. Inde mana ikao osiku wa leo inu, ritsaha rimrande hommage, ritsaha owakomori waisheleye ha ukana ramba ukana ridodhukuru eze ndjema zaho wafu wahatru. Osiku wa leo inu harumwa omdji wa Ikoni uka umama ya ubinadamu, uka umamaza, umama ya ubinadamu ndrondrondro. Bila shaka, owakomori wontsi pia wakahandza wende wamlahe ha mara ya mwiso, djumwa eze juhudi ne zijitihadi ikao ndo yakanazo, djumwa enamna ikao haka hadjitolea, haka hadjitolea harimwa yentsi yahe, hauka Said Ali Kemal, randzi omwaha 1990, yaredjei pvontsi dju hahe, ili yende yarumishihe harumwa yentsi yahe, ili yende yafaidishe yentsi yahe. Prince Said Ali Kemal kadjaroha pvontsi dju yapvo hata Mnyezi Mungu yadje yamhuluku, yo udjo roha hende yafanya msafara ha matembezi, hende vacances haredjei. Sha randzi wakati ikao ndo yarenga ye décision ya uredjei pvontsi dju, hakubali ya ukana ila nde ntsi yahe, hakubali ya ukana haina zidjoka udjiri, ngazidjo djiri harumwa entsi yahe, hakubali ya ukana eze taabu ngebidi ya zienshi ndawo ne maranya wahe ntsi yahe. Osiku wa leo inu, Mnyezi Mungu hatamani yamhuluku. Riwono harumwa eze voti za mwiso ikao ndo yazenda, harumwa eze voti za Mohamed Ali Soilihi yakaoshindana ndaye na Colonel Azali Assoumani. Riwono enamna Said Ali Kemal, wakomori wontsi pia waono enamna yafanya e front yahe opposition ili wana neze voti za ufujari no widzi wakandza ufanyishihe ne ezi yakatrendelwa ni Docteur Ikililou Dhoinine. Riwono Said Ali Kemal enamna ikao ndo yatrende, baishe wandru waka uona ya ukana emze haka mndru mdohazi, sha hunu kadjarantsi, kadjarantsi hata e dernier souffle yahe, kadjarantsi udafini, kadjarantsi unaswihi, kadjarantsi hwamba eza lazimu le twaifa la Komori lihundre. Inde mana ikao usiku wa maleo, idjoka yo haramu, eka mndru udja Said Ali Kemal hapvadingwe dunia, si wakomori karidjarenga eshwabaha shinu, ratekeleza izo ikao ndo Mnyezi Mungu yarambia hosoni mwatru ya ukana ridovumbuwa eze ndjema zaho owafu wahatru. 06 15 94 41 37, édition spéciale, ndo mfariki dunia wa Said Ali Kemal, yentsi yahatru rilatsishiwa ne mndru hindrini, e Said Ali Kemal, weyi mndru hindri. Apvo nge, hata ridjo do linda, hata ridjo do linda apvo dje telefoni ndrwadjina, ngaridjo utria, ngaridjo redjei harimwa ze archive, ngaridjo redjei harimwa ze archive za Prince Said Ali Kemal, hata ridjo do lindia telefoni zindrwadjina. Rishiliye mbapvi Prince Said Ali Kemal, izo ikao ndo yakao zitamwa wakati ikao haka harimwa mabangwe ya kisiasa ha faida yaho wakomori. Narudunge mbapvi ye tarehi ya Prince Said Ali Kemal. Hata pvadjo do dja ze nambari za telefoni, narudunge ye tarehi ya Prince Said Ali Kemal. Wananya, wanashe hangu, watukufu wa ele djidji la baraka na salama la Moroni, wazani wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kweli, She Moroko wapvo Badjanani haku, haku, haku. Esha, ndjo pvanu. Mi amsikitiho. Amsikitiho. Eze djahazi nadoziona pvala, zarendeha. Kuni, kuni. Ikao zikaupvaza omdji wa Moroni, ikaupvaza entsi ya Ngazidja, ikaupvaza Komoro. Eze djahazi izo, eka Mngu apvendze, ngazidjo uredjei. Ngazidjo uredjei. Eka kazina ndo henda, ze pvauwa ziro sha ngazidjo kaya za matembezi. Hauka Moroni, unu mdji wa lazima. Kubali le dzina laho, ndo mdji mdru ako, mdru ako ukando. Moroni. Karonao, ubaba yimtangani pvala, eka mdru nge hula ngwangaliyo, zo salon de thé, za kweli zo ka pvanu. Ezo ka mdji wa staarabu, wandru wadjoka hudja, wangaliye, waone starehi, basi ndo mdjini Moroni. Kwezi. Kwezi. Pidja pvanu leo, kamdjo zarile ha pvanu, ndeze voti zoka ukaya emfumbili idjao. Emfumbili idjao, wa Komori, wa Ngazidja hususwani, waparwa wende watsunguwe baina makandida 25. Yaani darzani mbili na ndzima. Kwezi. Kabla wende harumwa eze voti, mimi zo natsandza nidjuwe. Eba ngasi wangapvi, harumwa entsi yahatru. Kapvatsi mdru udjuo ekawaida wa Komori walio. Ro wa kweli ro wa ndrabo. Idjo handza ridjuwe. Yo ndrongoo nkuu, eka wandru ngwandzao wahuitsi, na karina udjo ulanika wandru, nge kwa eka kawaida, yapvo développé, na rengazwa, eka asili yo, ngeno kwa kazi. Yo ndrongoo nkuu. Amdo mwashekezi zanu kaya, 1975, wakaya 300 000 votants wa Komori. Leo, ngasi 3000, waka 300 000, leo ngasi 300 000, 375 000. Hama hame ngomine, arirengeza 75 000. Ngapvo ndrongoo itsohelo wa hali yapvo. Ngazalo neze kweli. Kweli, kweli, karanga mwezi ngomizo. Wandru 25 wao, ngapvo baadhwi, rito wadjuwa. Hauka wala manga wadjivuriza, ndjamba hauka wala manga wadjivuriza, sha wala manga wadjivuriza, kartsuwadjuwa ndjema zahao, kartsuwadjuwa mbi zahao. Lakini, owasaya, namkira riba, wala waka ma président, wala waka ma gouverneur, wala waka ma ministre, kalo 17, hari leo, waona expérience, namkira ri kwezi. Owandru tsi ndawo. Owandru tsi ndawo kwezi. Riwaona, ono rowaona. Namsikiri ukaya. Kozo wala mbopvo. Udje uvune marunda au udje uvune idja. Zo kazaya. Mzo uvuna mbopvo. Kwezi. Ezo tsahao nesi havu mau. Izo randzao handani, Mohamed Asmani namwambiani zindji, namdo mkazi ya habari. Izo randzao handani, ndo msomo waho wana hatru. Mimi kwezi, tsirande ze université, ngamdjo andisa eze likoli primaire. Ndo wana rangu. Ngandzao wana hatru wakane msomo mwema. Ridjo handza waka ministre d'État chargé de l'enseignement primaire et de l'éducation. Hauka ngatso pvo vungulwa éducation nationale, éducation, kapvadja heya éducation nationale. Mtsudjuwa manga iho, sha hunu, pvwaya enseignement, éducation, ngadjo inika wana hatru, ngamdjo wapvendze, mwana, yadjuwe namna yadjoka udjendesa usoni mwa mbaba hahe na mdzadze hahe, e namna yadjoka udjendesa usoni mwa hu wahe, e namna yadjoka udjendesa omrahani, no mdjini, na harumwa edola. Izo nde zatrende kwezi. Ndo wana. Ngarandzao wake ministre d'État chargé de l'enseignement primaire et de l'éducation. Ridjo handza tsena wakaye msomo wahe technique, l'enseignement technique et la maintenance. Ngarandzao maudu, wana hatru wasome namna ikao, eka shombo shinu shimenyeha, eka kamera ila imenyeha, eka ordinateur yaola ivundziha, wana hatru ndo wazilekeze hunu. Kana ulila msha umwarabo wananyasi tsidjini. Ngaridjo lekezwa hunu. E maintenance yo yahe. Ngarandzao mauri, haina mba indru ya dola yandziwa. Eka imenyeha wana hatru ngwadjo indekeza. Eka hiri shivundzihao mndru, ngandzao shindekeziwa, kashina ulatsiwa. Sisi matajiri, ngandzao rienshi he kiasi hatru kwezi. Ndo msomo. Omsomo kwezi, kariombao, karishinde. Haina mwaha rifanye concours ya watoto 120. Wadjo henda harumwa likoli, likoli ka wadjo ulala, wavaziwa, walisiwa, wasomesewa. Wadjo somesewa Shifarantsa, na Shiarabu, na Shingereza. Wana wao ngwadjo ulala ivo. Yo concours itso andisa rangu Maore hata Ndzuwani hata Mwali hata Ngazidja. Ngandzao wana hatru wahundre pvanu watsanganyihe. Wadjulane uka inu ntsi ndzima kwezi. Hauka leo inu kwezi. Mwana wandisa misomo yahe Moroni, Fumbuni, rangu alifube hata e bac, wakati yakodjihundra Dakar, ena mwana yala Liwara, yasoma rangu alifube hata e bac. Kwatsudjulana, kwatsina mba ndrongo ya watsanganya. Wendji harumwa kwatsudjuwa iho nda upi Liwara. Na iyo nde lycée nkuu ya Komori, hauka nde lycée nkuu ya inu makeni kamili. E apvo ngasi wananyatru, ngadjo kanesa ntsidje. Eka katsudjona wananya. Hata pvondze katsudjona, iyo ndrongo nkuu kwezi. Basi zi ndo msomo waho wana. Kamtsodjeza mbapvi kwezi, yaho wahundra eze diplôme za mvuni, tsidjomba kwezi, ili riwasaidie mbapvi, ritsahe mashinwa no wahindi, wadje wabuwe likoli hunu, likoli za kweli tsi wana saya wa shishinwa. Sha, wana hatru wasome shishinwa na shihindi za kweli, hauka iyo mali ya maudu kwezi. Wana hatru eka wende Hindi, ngwarongoao shihindi, eka wende Shini, ngwarongoao shishinwa, e biashara toka indrwazi kwezi. Na apvo ngwadjoka waendjeza mbapvi kwezi. Kwezi, pvanu, emana ya mabaya mendji yalo harumwa entsi inu, nde mahakama ikao katsina namna sisi radjomba yakaye. Iyo itsongeza mashirika mendji opvondze ngwaraudja hunu, watsidjodja watsabusiwa ne mahakama. Entsi uloka na mahakama ya za kweli, ya za kweli, kweli, kweli. Hamwambio lika ngwadjo hundra, no wana hatru wasoma ngwadjo hundra hazi. Pvanu mana watso hundra hazi, ndapvo ngo, kapvatsi mdjeni udjo hunu, kapvatsi société idjo hunu, owadjao, wao wezi, au wanafiki. Esha hundru wa za kweli washashi wadjo udja hunu, hapvo warao, ezidjiriyo mahakama. Leo kwezi ngotso ibiwa mna mbuzi, hwende ushitaki, udja uwe ngofungwa ba, ukaza ulanga, na ulanga ya mba. Ha? Uwe ngofungwa uwe. Izo ni nani nsi izo kwezi. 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 E mahakama yo ndrongo nkuu hakuu, hauka ndatsongeza leo ngamwona wandru wendji kwamba uka, kwatsudjuna uka ngwatsogo ngomezi. Asisi maudu kwezi, ngandzao rifanye haina zofanya, risaidie le dima lahatru, risaidie le dima lahatru, haka mndru moshe ndizizani ka, harumwa eze djine rendao leo, harumwa nukta 100 ya shahula, kapvatsi 20 ya Komori. Etsole tsi yahatru, enyama tsi yahatru, ekuhu tsi yahatru, emadjwayi yala Tchétchénie, au Brésil, ezitsunguzi la Chine, le tamali la Tanzanie, yapvo, hari le salade yahatru. Na mkera le kwezi, kana uparo kana uhuru, eka karitsushinda rahundra mairo, radjimisa kwezi. Izo nde zatrende, le shahula shahatru. Mwana hatru yatrende likoli, yatrende shioni, emda nguvu. Kwezi, izo ndrongo nkuu ngandzao riwanie le dima, haina namna zoshinda, ele dima lahatru like dima la za kweli. Amweshelea ndo ukaya, ngapvo plan zafanyiwa ni marehemu Ali Swalihi, Mngu namrehemu, yenesa uka mahala kadha ngarizo wala mahala kadha. Harumwa entsi kamili, rangu Ngazidja hata Mwali hata Ndzuwani hata Maore. Kwezi, ngandzao rangalie le dima lahatru, no msomo wahatru, eza dunga, zotsodjidja, haukaya, pvanu, tsikaweleza wandru juzi, Ntsudjini, ula Mtsudje, ula Mtsudje. Tsikawalisi na président Azali, tsimuzisa. Mwanama, enguvu zandziwa harumwa le kaburi la Jefferson, nele ezi zila na Arizona. Ezo, yo phrase ya kunjiri ya djau, ika yo udjisa, e phrase yo. Wandru walala bwana Jefferson. Wandru wamswazalo, nde mndru mwendza akili ranwanda, ranwa mndru wendza akili zaidi dunia. Ndio. Nde mndru yashinda djisingiza na wandru wendza akili anayo. Basi ndio, bwana Jefferson, ndandayi. Wandru waingia kwa kuzingiza, kwa ile ya mapenzi ya Marekani. Basi ngapvo kwezi, kapvatsi mndru kudjofanya hazi ya eshe, wandru kudjofanya hazi ya mwa ekipu. Iyo nde namna wandru wakofanya hazi. Iyo nde maana, mimi, narenge na vice-président hangu, na wandru warenga Azmi Shuma, hauka mwadjuo, ndjena narenga huna hunu, mimi hunu, wandru wadjo nivote, tsirenge e vice-président Shuma Ngazidja nde vice-président hangu, e vice-président wa Shuma Ndzuwani nde vice-président hangu, wa Ngazidja Docteur Tadjir, wa Ndzuwani. E vice-président wangu Ndzuwani, nde wa Shuma Ndzuwani, nde vice-président hangu, wo Said Ibrahima, wo professeur wa Shingereza, e vice-président hangu wa Mwali, ndo Mwarabu, wo bahe nde vice-président wa Shuma Ndzuwani, ni Mwali. Ili ngaridjulanao eze kosa zahatru, eze ndjema zahatru, iyo nde maana pvamwedja, eka Mngu apvendze, ridjo henda rafaidie. Mweshelezoni ukaya, ngapvo makandida 25. Kesho ngamba, e mapicha, ngatsobo fanyihana sontsi pia. Hayo, sontsi tanga tsobo, watiti, watiti. Yapvo ketsi na hayo, angalia picha, ngatsola, opalo mwono mumeni, angalia taono mfunguo, iyo ndadjovo, ndudjovo, ndudjovo kisu. Kwezi, kwezi, ndjodjo mwambiani, eka tsi ndo pvupvatana ni pvanu, itsorende hama mna gani. Yasa mtsoona hama eze voti zinu, eze voti zinu kazitsi za salama. Kazitsi za salama, esha ngazo ndo ambilana, esha mi iziona za salama. Esha kangwa bende, Shuma! Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, mwishiya Prince Dally Kemal harumwa wakati kaondo yakaukaza e discours yahe, hazamba ndro ya ukana hama eka hawaswili pvo Badjanani ngurongoo, yo hurendeha hama, yo hama mgangi. Ye hama yo sisiziwa ndrongoo ni Mnyezi Mungu. Hauka uhahe dju, haina yazamba pvo Badjanani, zo djo urendeha. Prince Dally Kemal, hazamba ndro ya ukana, nguono hama ze voti, eze voti za mwaha 2019, kazina kauza usalama. Eba Prince Dally Kemal, haka udjuwe zaka udjiri. Prince Dally Kemal, haka hasisiziwa. Prince Dally Kemal, ewe mndru ikao, ye miracle ya Prince Dally Kemal harumwa le suala ilo, ewe mndru hindri. Hauka hazamba hamara handani ya ukana wakati wa Djohar, ya ukana kabla ya Djohar, hamba ukana Djohar e raisi ngudjo hibwa na ngudjo pvehwa burubwa. Harumwa muda mshashi, izo hazamba Badjanani, harumwa muda mshashi, Djohar hadja harengwa ne ma mercenaires, hapvehwa burubwa. Wakati wa raisi Mohamed Taki Abdoulkarim, hazamba ndro, ya ukana, ye mwana, naritowe bibi harusi rimbaho msindzanu, rimtre shiromani, wandru wende wamdjuwe, ba wa Komori, ngwaona hamu na huba ya Mohamed Taki Abdoulkarim, sha kwatsumdjuwa. Wa Komori, wavoti Mohamed Taki Abdoulkarim, wandru wende waono eza djiri. Prince Dally Kemal, habili zindji, habili zindji, eza mwiso hazamba ndro, narizishiye hamara ya pvili. Anu, kesho ngamba, e mapicha, ngatsobo fanyihana sontsi pia. Hato, sontsi tanga tsobo, watiti, watiti. Yapvo ketsi na hato, angalia picha, ngatsola, opalo mwono mumeni, angalia taono mfunguo, iyo ndadjovo, ndudjovo, ndudjovo kisu. Kwezi, kwezi, ndjodjo mwambiani, eka tsi ndo pvupvatana ni pvanu, itsorende hama mna gani. Yasa mtsoona hama eze voti zinu, eze voti zinu kazitsi za salama. Kazitsi za salama, esha ngazo ndo ambilana, esha mi iziona za salama. Hangu, Ndzuwani. Basi ngapvo, iyo nde na sontsi pia. Hato, sontsi tanga tsobo, watiti, watiti. Yapvo ketsi na hato, angalia picha, Ngwatola, opalo mwono mumeni angalia taono mfunguo, iyo nda zohoni, kuzohoni, kuzohoni, kuzohoni. Kwezi, kwezi, zo ndo mwambiani, eka tsi zo ulatana ni pvanu, itsorende hama mna gangi. Lasa mtsoona hama eze voti zinu, eze voti zinu kazitsi za salama. Kazitsi za salama, esha ngazo ndo ambilana, esha mi tsiziona za salama. Iyo kambwa bende. Shuba! Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, édition spéciale, Prince Dali Kemal hazamba, pvo place Badjanani ya ukana hakauamini ya ukana eze voti za omwaha 2019 kazitsi voti za usalama. Haukana holiho ndaye hazamba ndro ya ukana ye uka hama mndru yakosisiziwa eka hemi pvo Badjanani nguhutubiyo ele twaifa. Ila discours yane ikao haitekeleza pvo Badjanani, ili yashahidizize owakomori. Hamba ze voti ya handani e sharia katsishiyi hazamba ndro harimwa wakati wa référendum ya tournante. Hamba e sharia shinu katsi lazimu shivotiwa hauka ngashendao shatsambaze ye masiwa, shinu sharia ikao ngashendao shaunguwe owana wahe masiwa. Wakomori, kwadjaka waelewa, e dalilu tsa zinu idja leo inu haina mndru ngurehemu Prince Dali Kemal. Said Ali Kemal hazirongowa wadjau pvo Badjanani usoni mwa wakomori wontsi pia, usoni mwa waziri mzamani wahe intérieur Omar Tam ya ukana ye raisi ngudjo hibwa yapvehwa burubwa. Rais almarhum Said Mohamed Djauhar ndizo hadja harengwa hapvehwa burubwa ne makatili ya mawadjara. Prince Said Ali Kemal hazirongowa wadjau opvo Badjanani, hauhabiliya ukana Mohamed Taki Abdulkarim owakomori ngwamwandzao hakuu sha kwatsudjuwa emndru ikao ndo wamwandzao. Naritowe mwana rimbaho msindanu rimtrele eshiromani, owakomori wende wamrambuwe. Zidjiri, Prince Said Ali Kemal ha mara ya pvili, hazihabiliya ukana Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ritsona ntrongo karitsoparo zona, no wakomori, ilo nde likalima ikao, ngalidjo udja lizingemanye owakomori. Wakomori waziono, ha mara ya mwiso, ye discours ya mwiso yahe ikao ndo yazamba pvo Badjanani, omwaha 2019 pvo Badjanani, hazitekeleza ndro ya ukana eze voti zahabiliwa ni Rais Colonel Azali Assoumani, kazitsi voti za usalama, eze voti kazina ukana salama na entsi kazina ukana amani. Tsa zinu ngamonao, eshe bwata ikao ndo shandjiya randzi pvala hata mpaka ndapvasa inu, roho zitsodjo urantsi ulawa, haina usiku, hata mpaka ndapvasa inu, baadhwi ya wandru wa siasa, watso amini ye yezi ya Colonel Azali Assoumani. Prince Said Ali Kemal, Mnyezi Mungu amhuluku osiku wa leo inu, hampara harumwa Jannatul Firdausi nuzula, labda bese Mnyezi Mungu akaumhuluku, ili yadjuwe, yaredjeyi iho ikao ndo yampara, ha faida ya hwenda yake harumwa Jannatul Firdausi nuzula. Izo rombao, ngarombao owandru wa siasa, ngarombao emachapakalamu wa kisiasa, ngarombao wandru waongoza ntsi yahatru apvasa inu, bese warenge wo mfano waho watrende, warenge omfano waho wandru ikao ndo wania istiklal, warenge omfano wa Prince Said Ali Kemal, haukao hahe dju, haka hadjitolea, na utolea, na uwania entsi, na uwania ze haki za kibinadamu. Ngaridjo redjeyi rambe ukana Prince Said Ali Kemal, wakati anomewa waziri wahe économie ne finance, hara omsafara wa handani wahe yaroha pvo ntsi dju, yanikiwa ze per diem zahe za kiwaziri, baanda hande msafara haredjeyi, she mapesa yabaki hayaredjeza ho trésor, ndrongoo ikao zishangaze madhwamana wahe trésor ikao ndo wakaya pvo, haukao hayo dju, zila tsi ndrongoo ikao waka wazizoweya. Lakini, Prince Said Ali Kemal, haonesa ye TPG ya ukana zinu mali nakananikiwa nde narumia harumwa msafara, tsende harumwa msafara, eze mali zibaki, yapvo bila shaka, ziredjeyi harumwa ye compte yahe ye daula. Izo ndrongoo ikao, ye ntsi yahatru kwadjaka wazizoweya, emadhwamana wahe ntsi yahatru kwadjaka wazizoweya. Ni mana ikao, randzi ndo mkayo hahe, harumwa ye ezi ze ezi ikao ndo yarumishiha, Said Ali Kemal, haka handa mbio, yaonese efaida yahe maranya kabla yahe ye daula. Hauka haka uamini ya ukana yetsi raisi wa sirikali, sha yetsi waziri wa sirikali, sha haka waziri wahe maranya. Haka waziri ili yende yarumishihe ye maranya. Hunu Mnyezi Mungu hatamani yamrenge osiku wa leo inu ha umri wa maha 80 takriban. Said Ali Kemal hahisa hawaswili ya muumba, ye tarehi uyo shende idjuka hakimu, izo rombao ngaromba Mnyezi Mungu, ike Mnyezi Mungu yamghufirilie, yamsamihi madhambi yahe, Mnyezi Mungu yadjaanlie yapveshe imani owandru wa siasa ikao ndo wabakisha pvo ntsi dju, Mnyezi Mungu yadjaanlie warenge omfano wa Prince Said Ali Kemal, haka haka mndru wa utsanganya sha kadjaka mndru wa umanisa. Hata mpaka ndapvo, ngaridjomba Mnyezi Mungu ye makati yadjao, ritsahe wadjuwao ye tarehi ya Prince Said Ali Kemal, wadje waihashirishe, ili wakomori wadjuwe, ye mndru ikao ndo amlatsishiya. Hata mpaka ndapvo, yeze djamaa piya. Salam, ahsantum. Uneteze fikira zaho za kinyume, djuma udhulumiwa inu maana mida. Zifuba zidjaya, roho zibariya, nafsi lilemewa uzibiriya, rilindi no lidiya, na tabu zeshimiya, masiwa yangamiya, haujiubiya. Rilindi no lidiya, na tabu zeshimiya, masiwa yangamiya, haujiubiya. Mwana siloleya maesha yahaho, utiya badili mali na mataka, mwiso ujidhulumu, muyashindo wa maha, ujo zizingamanya, mwiso ujilaumu. Mwiso ujidhulumu, muyashindo wa maha, ujo zizingamanya, mwiso ujilaumu. Koya huna ezi ya paro jiuzulu, hau yaronesa ezi toukiri, ngudaki ondjizini, haraba ze mali, haesha ze koti, yaje yarihule. Ngudaki ondjizini, haraba ze mali, haesha ze koti, yaje yarihule. Voti ze kabili wori undjiliya, twamaya za ndrabo wari andziza, eka wesa waheya kari washuhudiya, wo urioneya kwari lauliya. Eka wesa waheya kari washuhudiya, wo urioneya kwari lauliya. Ze mbwana zahatru riwane ne dhwalimu, rizime ze ndzaya ne ze beyi mbi yao. Madini yahatru yahundra ne thamani, wasike usikini na utovu mana. Madini yahatru yahundra ne thamani, wasike usikini na utovu mana. Lapitali zahatru zirende hasumu, ini usina hindru ngulalo hadjifi. Yahundrwa ni ajali, kasudjo angaliwa, eka kasina mali, yaho angamiya. Yahundrwa ni ajali, kasudjo angaliwa, eka kasina mali, yaho angamiya. Lakini ni he ya Labani ya binti, eza sombeza zinu nde madhalimu. Eziyo djiubiya keri kaze kifu wanasi tayari huwashamiriya. Eziyo djiubiya keri kaze kifu wanasi tayari huwashamiriya. Wakaurihini ngwaona ntwahao, warimeze damu ngasi djasi ndani. Rihisa riranguwa, zenda kwanza hao, na rime asosi, riwasikiye shuma. Rihisa riranguwa, zenda kwanza hao, na rime asosi, riwasikiye shuma. We Mungu mwinyi enzi. Mwenyezi Mungu nge mrehemu, yamlaze pvahanu pvadjema, insha Allah. Masiwa ya Komori, yaungane na heri. Masiwa ya Komori, yaungane na heri. Ika ya saa 12 za